Pamiarsa, upacara melasti adan tawur tabuh gentuh miwah karya Ida Betara turun kabeh ring Pura Agung Besakih kamargiang ring toya sah galah somane lintang. Panyiuan krama ngiring melasti Ida Betara nuju genah pamelastian ring Banjar Batu Sesa, Desa Menanga, Kecamatan Rendang, Karangasem. Daweg galah semeng krama sampun mapidabdab pacang ngiring upacara pamelastian Ida Betara. Krama mapupul ring Pura Penataran Agung, genah linggih pralingga Ida Betara sane pacang kapundut. Sadurung upacara pamelastian kamargiang, krama ngriinin antuk ngaturang sembah pangubaktian. Sawatara galah tengah 11 tengai, risampun sami kasiagayang, nglantur krama mundut sarana upacara ngawit mamargi nuju genah pamelastian. Pamucuk Mangku Pura Agung Besakih, I Gusti Mangku Jana maosang, upacara pamelastian puniki wantah matatujon antuk nyuciang sarana-sarana upacara miwah nunas tirta ring toya sah. Ring pamargi inucap, kauningin wenten 23 jempana pralingga Ida Betara sane pacang kasuciang ring pasucian toya sah. Ritatkala pralingga Ida Betara mawali, kamargiang upacara pamendak ring ambal-ambal. Pada hari ini dilaksanakan rangkaian upacara Karya Ida Betara Turun Kabeh, yaitu upacara melasti. Upacara melasti ini dilaksanakan kurang lebih jam 10.30 di Ida Betara sudah memargi ke pelelastian, yaitu di toya sah. Nah, setelah semua pengayah siap, siaga sampun, artinya baik itu pengayah tradisional seperti pemaksan, seperti pregunung, dan pengayah secara umum, jadi sudah menyiapkan diri untuk mensukseskan upacara melasti ini dengan tahapan-tahapannya seperti persiapan nedunang, baik nedunang Ida Betara Catur Lawa, Ida Betara Pekideh, termasuk juga Ida Betara pengiring-pengiring dari pedarman. Jadi makna dan tujuan melasti ini seperti apa upacaranya ini, gitu? Makna dan tujuan upacara ini seperti apa? Jadi pada dasarnya, jadi melasti ini adalah rangkaian yang jelas bertujuan adalah untuk membersihkan sarana-sarana upacara, kemudian nunas tirta ring esah sebagai sumber mata air kesucian, dan sudah dijelaskan bahwa upacara melasti ini adalah anganyutaken sarining mala, angamet sarining tirta amerta kamandalu, di mana tirta ini adalah tirta penyucian. Kemudian setelah dilaksanakan upacara melasti di toya sah dengan pemujaan Ida Sulinggih, Ida Betara mawali dan dilaksanakan upacara pamendak di ambal-ambal seperti biasanya yang terlaksana setiap tahun. Ini berapa pertiwa yang, apa, jempana yang untuk di sekarang di 23. Di luar pedarman. Itu berarti seluruh seluruh pekideh atau seluruh parhyangan Pura Agung Besakih yang kemarin sudah dilaksanakan upacara nedunang Ida Betara yang dilaksanakan di pesamuan, kemudian sekarang adalah upacara pemelastian. Asapunika taler, Bendesa Desa Adat Besakih Jero Mangku Widiarta maosang, sadurung ngamargiang upacara melasti ka toya sah, kadulurin antuk upacara nedunang pralingga Ida Betara tanggal 2 April sawatara galah 3 sande. Sadurung nedunang Ida Betara kariinin antuk upacara nuur tirta galah 8 semeng. Selanturnyane ring rahina Soma, Ida Betara kairing nuju genah pasucian toya sah sawatara galah tengah 11. Upacara melasti inucap kairing olih krama Desa Adat Besakih miwah Desa Adat Pragunung utawi Desa Penyangga. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.